wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, aijja añí Rohingyar kempottún, rifujir kempottún, Bangladecor maa boinain zun asó, baf báiyain zun asó, húnore VDP foóñsai dir. Tuáñra añáráre Bormá sorkaror nirjaton gorédde uddár goijjó. Tóile ala tuáñrare añára Rohingya zatir hosto bisto duk yían ekká buzái di. Añárar ek dákottú óiye dé Bormár dec, ek dákottú óiye dé Bangladec. Añárar mazorgán, fóon mazorgán añárar Arkan dec, añára Rohingya musolman. Añára Saudi Arobottú loi musolman boniyóre Arkan dec de asé, Muhammod Ali báiye añáráre musolman banaiyóre añáráre Muhammod Ali báiye gosái diyé dec. Muhammod Ali báiye Arkan decor komandar, amir. Tóile loiccé añára musolman hókumot, musolman sorkar. Tóile añára to musolmani sorkar zetót faldi giyé goi, faldi hontú giyé dé? Hé Rohingyar bútore hodún dalal uiththé, tabbe dalal Bangladecót zeilla asé héilla ari. Hé dalale Bormar Mog loi sorkar loi join di, hé añárar, hé Rohingya zatir bútore goliyóre, añára Rohingyare bút no de, Mog Bormare bút di felaiyé, añárattú de asé hókumot giyé. Tóile la, hé loiccé añáráre Bangali hoó hoó nirjaton gorér diya, añárar Arkan decor modde, Rohingya decor modde. Tóile la, Bormaye tuáñra hoó de Bangladeci hoó, añáráre baijjai, genocide gorí diya, ikká liyé. Ela ekula aile, Bangladece añáráre hodún ostoro de, uddár gorí lo, ammar ta keén goré? Hoó de, hoó de, Bormare gosái di. Bormaye ki hoó? Tuáñra hoó de Bangali giya ekula aiccó hoó, fitna abbar fire. Fille hoó de, hoó de, ela duniyaiye bisar di, duniyaiye hono bisar hono, añárar bisar hono azi gorí no de. Tóile la, héilla hosto faite faite, e genocide háite háite 9 October or modde, añára Rohingya beggún Rohingyar fuain, ARSA boni, Al Yakin boniyóre, añára Rohingya musolman, añárar dec Arkan, en hoi át tuliyóre, añára ókkol dabi goijjí de, Rohingya dec dabi goijjí de. Tóile yián to Borma sorkare añárar loi bicco juddó goijjé. Bicco juddó goijjé de, añárattú kessú sofor óiyore rifuji ówa foijjé. Te ene ene bicco juddó, añára hókkor dabi goijjí de bicco juddó óiye. Ela Bangladec kiyá añára Rohingya rifuji loi bicco juddó bazi giyói? Bangladec loi añára Rohingya rifuji loi ettór bicco juddó baijjé, yián hondú baijjé, añí yián dehái di. Tóile añárattú age hodún Hasim Raza bóle, Bizafor bóle, Okaruddin bóle, Nussolim bóle, tar bade Mastor Aippa bóle, eilla eilla hodún. Ó tabbe dalalor guruf asé, ítara inore hoó de RSO. Hé guruf ine, tabbe dalal ine añáráre oró zuk diyé diyé, ammar ta ekultu hakim to Bangladecor hot bái, ó RCC, YC, hé re re tará de asé ki goijjé? Añárar handa handa buzai buzai, hé RCC, YC e tarare ekka ram goijjé wa. Doiya goijjé. Hé doiya maya goijjé, tar bade asé ítara de hoto 50 bosór foijjonto RCC, YC e doiya maya goillé, Rohingyalla furai no babe. Rohingyalla loma no babe. Rohingyalla honokkanlla, Rohingyalla bebosta no gore. Hé 2009 October foijjonto ítara hono baba sinta no gore, añára genocide háit accílam. Hé tola 9 October or modde añára Rohingyaye, Arkan Rohingya Salvation Army ye, añára zuab añára diyé de. Añára Rohingyar zuab Rohingyaye diyé de, Rohingyar hók Rohingyaye dabi goijjé de. Tóile Bangladecor modde, Bangladecor sorkar loi, añára Rohingya rifuji gún loi, ettór hoijja zuwa diya fore Okaruddin nattún. Hé Okaruddin nattún ettór hoijja zuwa diya fore. Okaruddin nar guruf gola diyóre, nouka filor modde. Hé nouka filor modde añárar yó modde uggwá ARSAr komandar accíl. Híbar nam Mastor Halim. Hé ARSAr komandar Mastor Halimore Nagpurar. Hítare raite raite giriyóre dórer de re. Mastor Halim dagiyé goi. Añctó manúic loi ze hoçé zora di felaiyé, ARSOr bonco óiye. ARSOr bonco óile zora di felaiyé. Hoçé hoçé mora faiyé, ar kessú silai diyé dhaktore, Bangladecor dhaktore. Ar kessú ar fúañti Hindu findu di hodo kessú Hindu zati ar fúañti rifuji óiye, nirjaton háiyore. Héttu Hindu findu guno, Okaruddin dai hoçé hoçé luwai felaiyé. Ela Bangladecor modde RAB asé, fulic asé, army asé. Ítarar loi Al Yakinor dress findi findi, Al Yakin kuwala kuwalaiyore, duplicate gorí, tar bade asé fulic loi, army loi, tar bade asé RAB loi, guli guli juddó gorí, tar bade asé ela. ARSOr manúic juddó goijjé, Al Yakinor fíçot tuli diyé. Aijja Al Yakin un beggún. Duplicate Al Yakin un, duplicate RSO in. Aijja beggún Bangladecor átor modde dóijja giyé goi, añí ar Suima moidanot neri giyé goi. Ei, ziín de asé, ARSA loi, Ali Okil loi join diyé, héçe mastor Halim ezzon cóhid accíl de. Híba yó hono hondú guli háiye hoi, híbattú gussá uiththé de. Yían añí maf sai duniyaittú. Beggúne aijja tuáñra átor modde Bangladecor átor modde dóra háiye goi. Híinoré dórai kutti aníyore, tuáñra Bangladecor modde ettó zuddó kiyá cúru goijjó hoi, tuáñttú bodola yían, tuáñttú loi zaga foribo añára Rohingyare. Hé, tará de asé Bangladecor modde zuddó cúru goijjó de zoriya, hé Bangladece añáráre bála nozore no sá. Aró ki goijjé? Agottún ARSA-r guccí aiyé, fisottú Mamata sorkar aiyé. Hóde hóde ARSA mari de, Ali Okil mari de hoi dóri, ar Rocáki Rohingya ókkol zulum gorí, beggún nizzaton hái giyé goi. Añárar fottí decór fuaindór to thiañ no kular, foicá no kular. E ARSA-r bosór dite, dite, dite. Honó dagot ostro hódnani goró garaiyóre. Ostro tuaite iman gorí, tabade añára inda dóni ókkol, añára rifuzi din dóni ókkol, dor dor boro boro tuáñgor ókkol. Tará cúna candi tuliyóre tuali zagói. Endilla zulum, añí ar bordac gorí no farir de. Hétolla Bangladecóre hoi do, Bangladec kúla sa onumoti do. Añí Rohingya rifuzi loi añára kandé zaiyum boi. Añí UN-ottú dorhas, UN-or hañsé dorhasto yián gorír. Ó zatisonggor UN, añára Rohingya rifuzi gún loire 1 mac, 2 mac, 3 macor bútore Arkan decót golo boi. Arkan decót añáráre foóñsai do. Añára decót zaiyum boi. Arkan decór modde tuáñra zodi UN goilló, ar tar baade asé ki hoór, UNHCR goilló, age Bormar sorkare zulum goríbar dil de, yían no faribó. Añárar ARSA-ye tuáñrare barái loibó. Bormar sorkar Mog zodi kiyé tuáñra zulum goittó aiyé, añárar ARSA-ye Mog loi Bormar loi zuddó gorí tuáñrare surai loibó, tuáñrare sefti dibó. Alhamdulillah, alhamdulillah.